Para celebrar a los suscriptores, pero no. Ya está. ¡Viva los 100! ¡Viva! Aquí está, bien con lo. ¡Abuelo! ¿Mande? Abuelo, tenemos que quitar algo. Porque hay posibilidades de que se queme. Ahora el problema es cómo voy a pasar. ¿Qué te dijeron los bomberos que tenías que hacer? Echarle tierra. Ah, piedras. Al lado. ¿Para apagarlo tierra? Pagarlo. Pero ¿para qué vamos a apagarlo si ya nos costó un montón de leña?